MDC fund ni rang swbai kami hamkrai samung tangwi tongmani haino hai mangpili kaisa phiyokha Sinma Tomakari constituency ni MDC tai TTAADC ni rwngbedekni EM Rabindra Debbarma. Tini kaisa pandani bisingtwi MDC fund ni rang bai tangjak mwtai rima jagao no rest house kaisa tangwi rwkha Simna Tokmakarini Lamprahati Gairing kamio. Abono phita raswi lukurokno bagwi yapharwi rwkha Montri Brishaketu Debbarma. Logio tongo rang rwnai MDC tai TTAADC ni EM Rabindra Debbarma bo. Luku hamkrai samung bwtango obo hai khe yapharmani kha srangjak bai baksano bwskangni salo kwrwk kwrwk khe teibo hamkraini babai swkangnani kok narwkkha Montri Brishaketu Debbarma tai EM Rabindra Debbarma. Tini June Purnima no sawi chini hatio chini borom gwnang MDC bai gift rijak o bazar committee no. Chini o jaga o kwbangma o jaga program wngkha hwnkhe kirtan rok wngkha hwnkhe o set no bono khlaimano tabuk bono belai kheno hambai. Chini o bazar o chwngno omo hai khe set kaisa rima bai. Chwng phaidi bwswkang salo chini sudu bazar o simi ya, chini kami kami o chwng lukurokni je problem tongmani rok aborokno chwng solve khlaina bagwi bwswkango teibo yapri salainai. Obo chini je chini amchaini lukurok chwngno luku adong swnam rohormani, borokni logio tongmani chini samung, borokni je kunu problem o sugo, shanti, eko dukho o chwng borokni logi tongnai, abo chini kok rijak chwng tabuk khailai tongo sal brum brum no. Chwng bo bai khoroknwi khai chini amchaini twi no twi, current no twi, lama no twi, hospital no twi, school no twi, joto bibhago no chwng bo bai khe samung khailai tongo. Chwng je mansak chini lukurokno chubanani abo chwng muchungo tini o jaga o chwng koyekta dorkhasto bo chwng mankha je kamio CC road khainani, simalwngo jatri side tangwi rinani. Obo chwng phainai salo o 2025 ni bisingo abo bebakno chwng khlainani bagwi chwng obosoi chaitoknai. Tei kaisa o amchaini lukurokno Dol Purnimani khakchangma tei hambai yapharo tei hamjakmung yapharo. Tini o jaga o to aswk meeting buya, party ni meeting buya, mo hwnkhe chini Dol Purnima ni sawi chini borom gwnang MDC hai khe borom gwnang EM norok kaisa chikonsa o gift, o gift no twi no tini chwng belai kheno kha srango je phainai salo chwng teibo omo hai gift o bazar o, tei o bazar kinaro chwng je university tunani hini uansugwi tongmarok abo norok o elakani lukurok chubakha hwnkhe chwng bwswkangni salo chwng pal miliwi, jodi pal khe samung khlai khe pal no sal, abo chwng jotono saimano. Chwng pal mililai o amchaini lukurok jodi oro university nango, o university already phaijak se, khe tak o jaga o jodi chwng jara o jaga no dokhol khai tongnai rokno kok salai borok bujogwi jodi chwng o jaga university kaisa khulok mankha khe o amchai bwswk khe naithotok wngwi thano, o amchai bwswk khe development khaino, o bazar bomo hai wngwi thangno. Chwng abo uansuk di hinwi se ang o amchaini lukurokno koinani muchungo. Phaidi phainai salo o Lampra hatino chwng Mohanpur hai naithothok kaisa hati chini o amchaio chwng phunugwi mananai hinwi asa khaio. Phaidi norokni chubachu, norokni uansukmung bebakno abo kubui wngthok abo chwng naio. Jotono Tongthok Dol Jatrani bisingtwi chwng tini oro Lampra hati wngya khai bo omo Garingpara area bo romjago, Surendranagar VC, yang khe bo Poschim Tomakari, Belmura, yang khe bo Bagbari. Thik omoni kwcharono mo khe Lampra, Ohomiya rok khe mono Charali se hwnjago. Khe tini oro kaisa kwtal chini ADC hapang bai chubachuni bisingtwi bisi brum brum no oro o chwng je nukmani o amchaini dhormo pran, jara dhormo khlainai rok, watwi pamtwi Choitor mas phano onek song watwi pamtwi rok phaio. A jora rogo tongnai rok onek kosto wngo. Obono uansugwino oro ADC ni hapang bai kaisa chikonsa mwsajaknai wanjwi kok bai khe mukto moncho. Omo kaisa open set hai khlaijakha. Hwnkhe oro ang tini tai chini borom gwnang chini rajyoni montri, chini o amchaini jottoni sere khachuksa Biswaketu Debbarma bai chwng oro tini khulogwi rikha. Oro tini boktita rinaiya tongthok tonglainani tabuk ba Phalgun paiwi tabuk Choitor mas, omo bosonto kal, o jorao no omo hai khe buphang bwlai rok bo jokhon kwtal achai phaio, kwtal khai borokni bwkha bo kwtal wngo. Omo hai kheno tini o Dul Jatra jotoni bagwi tongthok phaithung, jotono kaham kwrwng khe palaithung, jeno kuno walai suklai kwrwi, kuno hamya chaya wngya twi khai chwng obo jotoni thani no koinai, tai Isor thani bo diyainai, Bhagwan thani diyainai. Omo hai kheno mo bazar chwng thanai bisingni swkang nai risi hapang bai oro bahaino kotorma kolok khlai chwng bazar set omo ang no khlai rimani. Omo hai khe twrwk twrwk chini minister oro bathakjaknai jaga bo khlai rikha. Chwng thinango imang kotor nugwi tongo o bazar no twiwi. Mo kwchar jaga, o jaga no chwng teibo phuariwi teibo naithok khaina bagwi chwng uansugwi tongo.